Anam vos presentar un projècte que foguèt realizat en partenariat amb la Bisa las Estelas, foguèt realizat sus tot un periòde escolar, amb d'enfants de classa de CP, CE e CM de la Calandreta Lo Cigal a Bisa de Menerbés. Veiretz en arrièr-plan aquí una mòstra que los enfants realizèron a partir de lors dessenhs e de tèxtes liures qu'an escrich. E los tèxtes que dison son de tèxtes qu'an aprestat per una serada a las Estelas ont presentèron d'objèctes del cèl a d'adultes. Bon, vos mercejam per vòstra atencion e passatz un bon moment, un bon moment amb nautres. Dins la constellacion d'Andromèda podèm observar, sens telescòpi, una galaxia espirala que se sona la galaxia d'Andromèda. Se trapa a 2 milions e mièg d'annadas lum. Dragon es una de las 88 constellacions del cèl. Es la uechena mai bèla. Se compausa d'una longa seguida d'estelas pas tan lusentas que serpejan a l'entorn del Pichòt Carri. La tèsta del dragon se trapa entre Vega e la constellacion de la Lira e la tèsta de l'Ursa Menora. Pichon Carri o Ors Menora es una constellacion famosa per de que conten l'estela polar. De la nuèch es pas la sola estela que càmbia pas, que càmbia sa posicion del cèl. Es per de que es dins lo perlongament de l'axe de rotacion de la Tèrra. Totas las autras estelas semblan se desplaçar. En fach, es pas qu'una illusion. En fach, es pas qu'una illusion, es nòstra Tèrra que vira sus ela. La estela prolonga pas. Per trapar l'estela polar, cal partir del Grand Carri qu'a sembla d'una padena. Es perlongat cinc còps lo costat de la padena. En naut. Cap en naut. Voilà. Cassiopèa se coneis aisidament per sa forma de W. Se trapa a l'opausat del Grand Carri en rapòrt al Pichon Carri. Coma es pròche de l'estela polara, vira a l'entorn d'ela e aital podèm veire Cassiopèa l'annada tota. Amai Cassiopèa indica ont se trapa lo camin de Sant Jaume, per de que i es dessús. Lo Grand Carri es una constellacion aisida de veire dins l'emisfèri nòrd. Es visible l'annada tota pels païses situits en dessús del parallèl nòrd, 40 gras. Lo Grand Carri marquèt fòrça d'observators del cèl dins diferentas civilizacions. Es per aquò que pòrta mantun nom. Lo Carri pels occitans e los anglés, lo Culhièr als Estats Units, los Sèt Savis en Índia, Ursa Major en França, endacòm mai se ditz tanben la Granda Padena. Las estelas de la constellacion del Bovièr fan coma una sèrp volaira bèla dins lo cèl. Per trapar lo Bovièr cal perlongar la coa d'Ursa Majora e tombar sus Arcturus, qu'es l'estela la mai lusenta del Bovièr. Arcturus vòl dire gardian de l'ors en grèc ancian. Arcturus es un gigant irange. Es 30 còps mai bèla que lo Solelh. L'estela del Pastre es pas una estela, es la ueitena planeta del Sistèma Solar. Quand lo Solelh Quand lo solelh passa l'orizont, es lo primièr adjectiu que se vei dins lo cèl, après mar e d'estiu. Es tan lusenta que se pòt pas mancar, quitament al calabrun. Aital fa senhal al pastre de dintrar lo tropèl abans la nuèit. La Luna es ni una estela ni mai una planeta. Es lo satellit de la Tèrra. La Luna es tres còps pus pichona qu'ela, li cal 28 jorns per ne faire lo torn e s'alunha de la Tèrra de 3 centimètres cada an. En 1969, per lo primièr còp, de espacionautas americans marchèron sus la Luna. Un d'eles, Neil Armstrong, diguèt alara: "That's one small step for a man, one giant leap for mankind." Çò que vòl dire qu'es un pichòt pas per un òme, mas un saut de gigant per l'umanitat. Pegàs es una constellacion de l'emisfèri nòrd. Per la trapar, cal seguir sus una linha que va del Grand Carri fins al carrat del Pegàs, en passant per l'estela polar. Aqueste carrat de Pegàs es lo còs del caval. Lo còl, la tèsta e las patas s'acròcan al bas del carrat. Lo Cigne es una constellacion formada de nòu estelas, sembla a la forma d'una crotz. Son los grècs que li balhèron aquel nom d'aucèl. L'estela la mai lusenta de la constellacion del Cigne es Deneb. Amai es l'una de las estelas las mai lusentas del cèl. La constellacion de l'Agla montra ont es lo camin de Sent Jaume, per de que i es dessús. Sas estelas son plan lusentas. Es aquí que se trapa Altair, que vòl dire l'agla en vòl. Aquela estela torneja en 6 oras e mièja. Es a dire 200 còps mai lèu que la rotacion del Solelh. Se cal l'imaginar amb la forma de palma de rugbi. Dempuèi la Tèrra, l'estela Vega se vei dins una direccion pròcha de l'axe de la Tèrra. Entorn del millenari 2n abans Jèsus-Crist, Vega èra l'estela polar. L'axe de rotacion de la Tèrra cambiarà de direccion tornarmai dins 2000 ans e Vega serà tornarmai l'estela polar. Vega es un dels soms del Triangle d'Estiu, visible totas las nuèits entre julh e agost. Los tres soms d'aquel triangle son Vega de la constellacion de la Lira, Deneb de la constellacion del Cigne e Altair de la constellacion de l'Agla. Ercules es una vasta constellacion de l'emisfèri nòrd, la cinquena mai granda de la capa del cèl. Dins Ercules se trapa M3. M3 o Messier 3, que sonan tanben Grand Amas d'Ercules o Ercules, es un dels mai bèls objèctes de catalòg Messier. Compta mai de 100 000 estelas. En 1974, M3 foguèt causit per mandar un messatge a una eventuala civilizacion extraterrèstra. Conteniá d'informacions coma los chifres de nòstre sistèma numeric, de donadas sus l'ADN, la forma e la talha d'un uman, la populacion terrèstra, qualques elements quimics e la posicion de Tèrra dins lo sistèma solar. Caldriá 25 000 ans per qu'aquel messatge arribe dins l'amàs M3, e temps per una responsa eventuala.